stuudioväline lõunatund Nõmme raadios. Ja tere maailm! Ongi formaalselt võttes lõunatund Nõmme raadios, tegelikult küll mitte. On selle avalik salvestus ja tore on näha, et on ka inimesi, keda see teema natukene huvitab. Täna on meil siis ette võtta riik, riigi reeglid, käsud, keelud, kanep, ravikanep, kanepi ravi ja üldiselt suur segadus. Kui me selle teema ette võtsime, siis esimene probleem, mis tekis, vähemalt minul oli aru saamatu moment, miks. Mõtlesin ka 10 käsu peale ja mõtlesin 10 käsus sellest aspektist, et tegelikult 10-8 on keelud ja ainult 3. ja 4. käsivad midagi teha. 3. ütleb, et hingamispäev, kus sul peaks olema nagu hea ja lõtv olla ja 4. käsitles... No neid variante on ka erinevaid ema ja isa austamist, mis võiks olla loomulik. Aga tänase seisuga, jah, kanep on keelatud, alkohol on lubatud. Olen proovinud mõlemat ja nagu näete, ikka hing on sees, elan, ei ole häda midagi. On proovitud ka hullemaid asju ja... On jälgitud ka seda, kuidas asju reguleeritakse. Kui riik midagi reguleerib, siis reguleerita seda nii, et ta pärast ise ka tõenäoliselt aru ei saa, mida tohib, mida ei tohi. Reguleerimine käib sedapidi, et sa ei tohi teha seda, välja arvatud juhul, kui ja see edasi juba annuleerib kogu reguleerimise. Tarvitseb vaid saada tõend, et sina käid paragrafi välja arvatud juhul kui alla ja asi ongi lahendatud. Siin härra Elver Loho on võtnud välja või võtnud ette teha petitsiooni, palvekirja, et pai riik luba ravi kanepit kasutada. No hakkasin mina võrdlema kõiki neid asju. Mida nagu ei tohi või ei sobi avalikus kohas teha, lugesin ka seda petitsiooni, kus kirjeldati kohvikuid, kus tohib kanepit popsutada ja mõtlesin kogu oma roppuses klistiiri peale. Klistiiri tegemine ei ole ju keelatud, ometigi keegi teiste ei hakka seda siin avalikus kohas tegema. Ja samas võib ju nõuda, nii nagu nõutakse suitsetamisruumi, et oleks niisugune kena koht, kus siis saaks teha endale klistiiri. Need on võrdlemisi mõeldamatud asjad. Olen arutanud doktor Viktor Vassiljeviga siin ka korduvalt koguni niisugust kena asja nagu, kuidas seda nüüd seletada, Hippokratese tõotust ja liberaalse turumajandust. Suhteliselt arusaamatu asi. Ei ole sellest päriselt võimalik kuskilt kinni hakata, sest kui sul ikka raha ei ole, siis sina ikka ravi ei saa ja võid kärvata, kuigi väidetavalt 10 käsku ütleb, et sina ei pea tapma, aga sina võid tappa, kui raha ei ole. Umbes niimoodi. Ravita jätmine on ju... Vähemalt vanasti oli Eesti NSV kriminaalkoodeksis inimese eluohtliku olukorda maha jätmine. Ma kardan, et see on praegu ka seal. Meditsiin, äri, Hippokratese tõotus, öelge mulle palun, kas apteeker tohib müüa ravimit, mis aitab. Fakt on, et ei tohi, sest liberaalses turumajanduses rent maksmata, litsentsitasu maksmata, kindlasti oled sa riigilt käibemaksu pihta pannud ja nii edasi ja ongi pankrott. Miks? Sellepärast, et ta müüs ravimit, millest oli kasu. Samas, kui nüüd vaadata veel meditsiinilisi saavutusi, mida tohib teha? Siis lugesin hiljuti, et üks jeekim võttis kätte ja laskis endale siirdada,
ma ei mäleta, kas hobuse või eesli või mis looma riista, sest tal oli kompleks ja niimoodi ta tundus endale märgatavalt väärikam. Teatud raha eest võid sa teha midagi niisugust meditsiiniliselt, mida muidu teha ei saa, kus juures. Ärge hakake mulle keegi seletama, et selle operatsiooni tegid mingisugused nurgatagused. Niisugusi asju ei tee nurgatagused, niisugusi asju teevad välja õppinud kirurgid. Ma paneksin teile praegu ekraanile ühe pildi, mis näitab ka meie meditsiinilisi saavutusi, mida ei ole ära keelatud. Vaadake ja imetlege, seda oli hädasti vaja teha, seda pidi tegema professionaalne kirurg. Ma ei tea, kuidas need joonised sinna peale on kaetud, aga see oli nüüd ühe tegelikult patsiendi vajaduste rahuldamine. Nüüd on temal hea olla ja kõik on korras. Ühes küljes võiks ju nõuda meiegi õigusi kirjutada palvekirja, et pai valitsus luba meil teha seda sama. Teisest küljest on see ikka loll küll. Ja kui nüüd tulla tagasi kanepi juurde, ühes küljest on kanepid tänaval liikumas tohutult. Iga üks, kes on seadustega kokku puutunud, teab ise, et mitte ühegi teo eest ei karistata. Karistatakse selle eest, kui sa vahele jääd. Aga vene keeles ju öeldakse nii poiman, nii vor. See tähendab, et kui ma tõmban kanepit, see on minu asi, mitte midagi ei juhtu. Ma võin öelda, et ma ravin omal sappi, maksa, varba, vahesid ükskõik mida, ja midagi ei juhtu, ainult et ma ei tohi seda teha avalikult. Kui palju on neid asju, mida avalikult teha ei tohi? No, see on võrdlemisi küsitav, aga tihti peale on nii, et kui keegi teeb midagi avalikult, siis saab talle teha vastu ainult märkuse, hullemal juhul selle eest mööda nina, ja vaat siis hakatakse juba lahendama probleemi, et kes miks sai vastu nina. Kui tulla nüüd jälle kanepi juurde tagasi, siis kanep keelati ära õige mitmel pool ja tegelikult ainult umbes 50 aastaks. Siis leiti, et sel tegevusel pole mõtet, kuna seaduse täitmist ilmselt kontrollida ei saa. Ja sellepärast ongi nüüd mul segadus, milles on siis õieti asi. Pannakse inimesi kinni, võib ju karistada, meil oli see vist 187. paragraaf, ma võin praegu mööda panna, et selle eest võib saada 5 aastat, et sul on kanepit, et sa tarvitad seda, et sa annad teistele ka, aga kuriteo juures peab olema ka kannatanu. Kujutame endale ette, et meil on kuiv seadus, ja keegi annab mulle kas või raha ees pitsi viina, mille ma ära joon ja nüüd lähme mõlemad kinni, aga tegelikult kannatanud ei ole meist kumbki, sest me mõlemad muutusime oma viina pitsist rõõmsamaks ja tema võibolla saadud rahast ka. Nii et segadust on siin küllaga. Ma ei taha hakata kanepit või midagi propageerima. Küsimusi selle ümber on palju ja tõenäoliselt tuleb neid juurde. Aga võtame siis nüüd ette, härra Loho, ja tule palun seleta ka, milles siin asi, ja ma võtan nii kaua selle jõleda pildi ekraanilt maha. Ja võib natuke paljuks minna küll. Minu petitsioon või õigemini selle asja nimi on rahvaalgatus. Et kes veel ei tea, siis rahvaalgatus on selline uus ja üsnagi kasvas välja sellest rahvakogu eksperimentist. Ja mõte on niimoodi, et kui keegi paneb kirja mingisuguse konkreetse ettepaneku, et mis võiks Eesti riik teha, konkreetsed uued seadused või mõtte, mida võiks vastu võtta. Et siis, kui ta kogub 1000 toetusallkirja sellele ja võib koguda nii paperil, mida ma ei ole teinud, kui ka digitaalselt, mille jaoks on väga, mitte väga hea, aga täitsa olemas portaal nimega rahvaalgatus.ee, mille riik on püsti pannud,
et seal saab koguda 1000 allkirja oma ideele ja siis selle idee autor kutsutakse Riigikogu komisjoni ette ja siis Riigikogu komisjon otsustab, et mida selle ideega peale hakata. Ja see on võimalus põhimõtteliselt igasugusel väiksel kogukonnal, kes tunneb, et ta tahaks midagi riigis muuta, see on võimalus saada nii-öelda otsustajate juurde ja väga põhjalikult oma probleem ja ka oma lahendus lahti seletada ja siis võib sellest saada eelnõu. Ja kahel korral väidetavalt, ma ei tea, mis need konkreetsed eelnõud olid, aga kahel korral väidetavalt on rahvaalgatusest välja kasvanud ka päris seadus, mille riik on vastu võtnud suures Riigikogu saalis. Et see kindlasti annab mulle lootust, et meil on võimalik nüüd selle uue rahvaalgatuse instrumendi kaudu Eesti riiki ja Eesti poliitikat reformida, ilma et keegi meist peaks saama Riigikogu liikmeks, ilma et keegi meist peaks oma hinge parteile maha müüma selle eest, et saaks mingid seadusi muudetud. Minu petitsioon, minu rahvaalgatus, see üldiselt jaguneb... Selle sisu jaguneb kahte kategooriasse, mõlema puudutavalt üldist kanepi poliitikat laiemalt. Esimene pool on see ravi kanepi osa ja teine pool on nii-öelda kanepi legaliseerimise või kanepituru reguleerimise osa. Et ravi kanepi osas ma arvan, et see tänapäeval Eesti poliitilises kontekstis arvestas, et mis olukord on laiemalt, et see on lihtsalt selline vormistamise küsimus, et kanepipõhised preparaadid on saada 11. Euroopa riigis, ja on saadavad 25 USA osareigis. Et kanepi ärakeelamise, seal hulgas ka meditsiinis ärakeelamise, selle surus maailmale peale USA aastat tagasi. Ja miks nad ise ärakeelasid, oli paljuski sisepoliitilised põhjused, oli paljuski ka rassistlikud põhjused, sest et kohalikud mustanahalised tarvitasid kanepit rohkem kui alkoholi. Ja kuidagi pidi ju nendele neid diskrimineerima niimoodi, et nagu ei oleks nahavärvi põhine diskrimineerimine, vaid oleks mingi muu asja põhine diskrimineerimine öelda. Et kui mingisugune väike kogukond tegeleb mingisuguse oma teema, siis on hea see teema ära keelata. Aga selles mõttes on praegu väga silmakirjalik olukord, et USA ise oma diktaati või neid reegleid, mida nad on peale surunud teistele riikidele, et nemad ise ei järgi enam. Et mitmes osariigis on kanep on legaalne, kanepiturg on reguleeritud, pooltes osariikides saab kanepipõhise preparaate osta apteegist, inimesed saavad sellest abi. Et tegelikult miks meie peaksime järgima mingisuguse reegleid, mille surus meile peale keegi, kes enam neid reegleid ei järgi. Et selles mõttes kindlasti peaksime Eestis selle teema läbi rääkima rahulikult, et mis kanep on, kas see sobiks Eesti ühiskonda, mil viisi see sobiks Eesti ühiskonda ja kas me sellest üldse lahti saame, vähemalt teoreetiliselt isegi, sest et mis minu jaoks üks probleeme, mis ajendas seda petitsiooni tegema, on puhtalt fakt, et kanep on Eesti ühiskonnas kanda kinnitanud, seda on kõikjal ja seda on ka juba kohtades, kus ta ei peaks olema. Nagu näiteks alajaalised koolid ja ka inimesed, kellel on mingisugune kriitiline eelsootumus, kes ei peaks kanepi tarvitama. Näiteks skisofreenikutel võib kanep vallandada nii-öelda juhtumärkides skisofreenia hoo. Et umbes sarnaselt nagu epileptikutel võivad vilkuvad tuled valandada epilepsia hoo. Et kindlasti oleks ühiskonna seisukohast parem ja ka nende inimese seisukohast parem, kui neil oleks tänasest raskem kanepik ette saada. Samuti inimese enda kanabinoidsüsteem, mille kaudu kanep mõjub, millele kanepi toimaine mõjuvad, et see täidab kasvavas ja täiskasvanu kehas erinevad funksioone. Et täiskasvanu kehas endokannabinoidsüsteemi aktiveerimine taimsete kannabinoididega, mis kanepitaimes on, et see ei ole ohtlik võrreldes sellega, et kui kasvavas kehas on võibolla... Ühesõnaga minu point on selles, et teismelised ja inimesed, kes on noored, et nemad ei tohiks nii palju kanepit arvitada, et tänapäeval neil on see liiga lihtne kätte saada. Ravikanepist võib pikemalt rääkida Iljem Mart Kalvet, kes ka siia pärast lava peale tuleb. Tema on MTÜ Ravikanep juhatuse liige ja tema on selle teemaga pikalt tegelenud koos Siim Siimutiga, kes on üks väheseid Eesti teadlasi, kes laboris ka päriselt THC-d kanepi toimunud, et uurib hiirte peal ja üritab seal uusi ravimeetodeid leida.
Aga mis puudutab seda minu regulatsiooniplaani, siis ma innest tahaks rõhutada, et see on maailma kõige konservatiivsem kanepi legaliseerimise mudel üldse. Tarvitamine oleks lubatud alates 21. eluaastast ainult kinnistes kanepi kohvikutes ja sinna sisse pääseb ainult kehtiva tervistõendi alusel. Ma kindlasti tahaks juba eos vältida kõiki neid vigu, mis on tehtud alkoholituru reguleerimisel, mis on tehtud tubakaturu reguleerimisel. Ja minu jaoks nii isikliku kogemuse põhjal kui ka kogu teaduskirjanduse põhjal, mida ma olen lugenud, et alkohol ja tubakas on kindlasti märksa ohtlikumad narkootikumid, kui on kanep. Ja me ei saa Eestis ühiskonda korda, kui me ei vaata Eesti narkopoliitika tervikuna. Et Eesti narkopoliitika all me peaksime mõistma ka legaalsed narkootikume. Et meil on praegu on mingisugune müstiline alkoholipoliitika, kus meil on õhtul telekas jookseb reklaam, kus ilusad inimesed reklaamivad õlut ja veini ja viina kui sellest nagu eestlaslikku meelelahutusvahendit, mis kindlasti on vale, et ma arvan, et alkoholireklaami peaks oluliselt piirama võrreldes tänase olukorraga. Ja kui ma vaatan, et kui palju inimesi sureb igal aastal alkoholi tõttu, siis kas või alkoholi üledoosi sureb Eestis rohkem inimesi igal aastal kui sama perioodi jooksul kogu musta turu narkootikumide üledoosidesse kokku. Ja mõlemas edetabelis nii alkoholi kahjude seisukohast kui ka mustaturu narkootikumide seisukohast Eesti on väga halvas olukorras, kui võrrelda ülejäänud Euroopaga. Et üks põhjuse, miks see niimoodi on kindlasti sellepärast, et mustal turul kanep on kõige levinum narkootikum, aga mustaturu diileri seisukohast, kui tema vaadata tema äriloogika seisukohast, siis temal see kanepi müümine ei ole väga, väga kasumlik ega väga hea tegevus, sest et kanep on, ta haiseb, ta on kergesti avastatav, ta võtab palju ruumi ja see kasumi marginaalselt pealt ei ole väga suur tegelikult diileri jaoks. Et diileri huvi puhtalt äriloogika alusel on see, et kui tuleb mõni kanepi tarvitaja tema jutule, et tahaks natuke kanepit osta, ta tegelikult tema huvides on müüa mingisuguseid muid asju, mingisugust suvalist valge pulbit või mingisugust kommi või marki või mis iganes tänapäeval levinud on. Sest kasumimarginaal on suurem tema jaoks, see aine on raskemini avastatav, politseikoor leiab kanepi kiiresti üles, aga mingisugust kahtlast tabletti ei leia üles. Et selles mõttes on kindlasti talle kasumlikum, kui ta müüb kanepi või muid asju. Et nii palju kui mina Eestis mustaturuga kokku olen puutunud, siis umbes viiendikul juhtudest on lisaks kanepile, mis on minu ainukene huvi olnud mustal turul Eestis, on ka pakutud muid aineid, mille vastu mul mingit huvi ei ole. Ja väga palju ma olen kohanud Eesti noori, eriti Tallinnas, kelle on olnud huvi kanepi vastu, kes on läinud mustale turule seda hankima ja neil on sealt arenanud välja kontaktid ja hobid, mida ma väga heaks ei kiida nende enda tervise seisukohast. Väga palju on Eestis on noori inimesi, kes on nagu mõnes mõttes kogu selle tänava, selle Mendelejevi tabeli järgi proovinud ja see ei ole neile ka hästi mõjunud. Kindlasti peaks tänasest raskemini olema kanep kättesaadav inimestel, eriti noortel inimestel, eriti inimestel, kes ei tohiks seda tarvitada. Ma tahaksin tulla nüüd pisukese vastulausega siia mängu. Kanep, see on nagu vaese inimese oma. Umbes nii nagu vaese inimese puhkus Miami's on pool liitrit või liiter viina sõltuvalt keha kaalust. Kanepi legaliseerimine või keelustamine, see ilmselt puudutab neid, kelle sissetulek jääb alla keskmise palga. No rääkida siin kanepi turust. Võibolla on palju, kuigi meil on igasuguste asjade turg, sest me ei ole ju enam inimesed. Me oleme ju tööturul osalejad, aktiivsed või passiivsed või nii. Kanep kasvab ise. Viin ei kasva ise. Viina tuleb teha. Me teame, et looduses on päris palju igasuguseid põõsaid, mille marjad kõlbavad süüa ja on koguni head, mille marjad ei kõlba süüa. Ja muidugi on ka neid marju, mille kohta lapsevanemad ütlevad, et ära seda söö, pärast hakkab paha.
mõni loll proovib ka, hakkabki paha ja on selge, mida süüa, mida mitte süüa. Ja nüüd korraga on võetud kanep, sa tood siin näite Ameerikama neegrites, et need popsutasid ja siis pandi pauk kõigile ära seadusega. No Ameerikas oli kuiv seadus ka, esimesed koonduslaagrid olid ka seal, pärast katsetati neid mujal ka. Aga ikkagi ma ei saa asjale pihta. Mingisugune asi, mis kasvab ise, no me käisime Raimo Aasaga näiteks tema mingisugusel juubeli turneel, ma ei mäleta, kui vanaks ta sai, igal juhul ta oli noorem kui praegu, see on kindel. Ja läksime Eestimaa uhkuse tippu, Munamäe tippu. Lava taga, mina vaatan, mis asi kasvab, terve lava tagune kanepit täis. Metsik kanep ja ei ole seda kontserdiplatsi kinni pandud. Ja kummalisel kombel ei tunnud keegi selle vastu huvi ka, mis seal kasvab või mis seal ei kasva. Praegu hakkab minema palvekiri või ettepanek riigikogusse, et nüüd teeme niisukese seaduse. Et võt seda hea ja kurja puu marja tohib ikka natukene näsida ka, aga täitsa ära süüa ei tohi. Minu mõelest niisuguste asjade reguleerimine, no tundub, et õige suur klaas on sisse läinud. Peale selle sa nimetasid siin, et on noh, igasugused margid ja värgid, mida ka tarvitatakse iga ühele oma ja siis vahetatakse marki. Siin samas on leit head ja paremat täis. Ometigi tuleb siia härrasmees ja võtab ühe konkreetse. No näiteks ma tean, mis asja võtab kindlasti Leho Lõhmus, ma tean, mis asja võtab Raimo Aas, kui ta juhtub siia ilma autota. Ja ma tean nii mõndagi, mida keegi konkreetselt tahab ja ta ei võta sealt kõrvalt. Jutt on olnud ka sellest, sa tegid iluse dokfilmi, no Kramm lohisev heli oleks saanud ka ära puhastada, see on pisukene kriitika, aga seal räägiti asjast. Endine politseinik kasvatas kanepit, 55 kanepi taime ja kogu põld oli nagu mets sead oleks üle käinud. Kõik oli välja tuhnitud. Ei tea, keegi koputas või mis see oli, aga eilsed kolleegid tulid ja täitsid seadust. Kusjuures politseinik väitis, et tema kasutab seda raviks, et psoriaas ja hakkab kergem. No üldiselt on niimoodi, et kui sul kuskilt valutab, olen seda ise proovinud ja viimati eravestluses oli see sel kolmapäeval ka doktor Viktor Vassiljev kinnitas, et samasugune mõju on klaasitäiel viinal. Ei ole midagi parata, võtad selle topka sisse, no 100-kilone mees peab võtma muidugi rohkem kui 50-kilone mees, aga ühel hetkel sa pühendud alkoholile ja kõigile nendele pakkose pakutud nüanssidele ja see kõik on lubatud. Tõepoolest, üledoosid, mürgitused, aga Elver, su jutt käis ümber palava pudru. Me peaksime vaatama inimest, miks inimene seda või teist peab tegema. Jaakene küll, olen ma esinenud, ma tean, et näitlejad võtavad pinget maha ja muide enamalt ja olt täiesti õigustatult, sest kui sa oled no, nagu poks ja tahaks veel ühe litaka panna, tahaks veel ühe Hamleti monoloogi vajutada, natuke parandada, vigu närv on must, tõesti ma ei tea, mis näitajad kõiguvad, võtad aga topka ja hakkab rahulikum ja siis mõtled juba aeglasemalt, kuidas seda tegelikult teha. Pole midagi parata, niimoodi tehakse ja sellepärast, et teist rahustamisvahendit ei ole. Öeldakse väga ilusti, kui maratoni jooks ja on lõpetanud, noh, anna talle see Eviani sildiga õlu kätte. Sest muidugi sa annad talle vett, see ei rahusta teda maha, ta joob seda vett nii, et noh, rikub oma soolikad ära, aga õllega tõmbab nagu natuke seda promilli ka ja Kalevi poeg ärkab taas. Mida siis peaks õieti tegema? Miks on vaja tarvitada kanepit ja miks seda ei tohi? Me võiksime esitada palvekirja, no tõsi, alust ei ole praegu, et keelata ära aknast välja hüppamine. See võib mõnele hoopis isu peale ajada.
ja et aknast tohib välja hüpata ainult konkreetse majade bloki raames, nii nagu kanepi kohvik sul välja pakutud. Ma lihtsalt ei saa aru, kas sa seletaksid palun lähemalt veel. Mis on inimesel viga, et seda on vaja ja seda ei tohi teha? Muidu täna tuli, üleile tuli üks paber, kus Martin Luther ütles, et isegi kui on viimne päev, ma istutaksin õunapuu. No õunapuu on hea ja kurja tundmise puu ja see oleks isegi viimsel päeval, ma küsiks, kas te turakad siis mõistusele ei tulegi. No oleks mina nii hea esineda, aga kui Margus on, et võib-olla ma oleks pidanud enne esinemist ühe mahvi tegema, et oleks lihtsam natukene. Aga mille jaoks inimesed kanepid tarvitavad? Kui me räägime raviotstarbest või nii-öelda mingisuguse haiguse leevendamisest, siis inimesel on selline kehasisene endokanabinoidsüsteem, et paljude rakkude peal on CB-retseptorid, kanabinoidretseptorid ja keha sees on olemas aine nimega anandamiid ja veel paar ainet, mis neid retseptorid aktiveerivad, millel järgneb terve hunnik tegevusi rakku sees, näiteks valuvaigistavate molekulide tootmine või immuunsüsteemi tööd tõhustavate molekulide tootmine. Ja kui inimene stimuleerib oma endokanabinoidsüsteemi ja selleks on mitmeid viis, mitte ainult kanep, kanep on lihtsalt juhtumise kõige efektiivsem selle jaoks, aga samuti isegi nõelravi ja massaas ja levinud valuvaigistid natukene tõstavad endokanabinoidsüsteemi tööd ja mõjuvad inimesele selle süsteemi kaudu. Kanep juhtumise lihtsalt simuleerib neid samu kehasiseseid molekule, mis inimesel juba kehasisest endokanabinoidsüsteemi aktiveerivad ja sellepärast on see kõige efektiivsem viis selle süsteemi kaudu inimese keha ja tervise mõjutamiseks. Kohe küsimus vahele, kas seisund jääb või kaob? Tähendab, kas tegemist on sellega, mis ajaks apteekri pankrotti või sellega, mis leiab lihtsalt uue püsi kliendi, minu pärast nagu kas või südame aspiriiniga. Ma ei mäleta, mis oli. Sattusin apteeki ja oli see leti peal, vaatasin ja siis müüja ütles, aga seda te peate jäämagi võtma. See tähendab püsi kliendiks, siin surmani iga natukese aja tagant tule aga peo teie rahaga, võta peo teist tablette ja mis see siis kasu on? Ära ta ju ei paranda ja apteegi eripära on ju veel see, et ei ole ühtegi rohtu, mis teeks su nooreks ilusaks tugevaks. Vaeseks küll. Aga neid kolme punkti mitte. Tähendab, kas kanep jätab su seisundisse või oled sa sõltuvuses või püsiklient? No mina lähenen sellele küsimusele kindlasti teaduspõhiselt ja kui vaadata, mis teaduskirjandus ütleb selle kohta, siis osade haiguste puhul kanepi põhised ravimid on hetkel kõige efektiivsem viis selle haiguse leevendamiseks, selle haigussümptomite leevendamiseks. Aga ma ütlen, et teadus ei tunne seda valdkonda nii hästi, kui tegelikult nad ise tahaksid ja nii hästi, kui tegelikult võiks, sest et kuna lihtsalt mingisugune 50 aastat tagasi USA deklareeris ja sundis terve maailma alla kirjutama, et kanepil ei ole ravi omadusi, tollel ajal isegi teatud, et endokanabinoidsüsteem on olemas, see avastati alles 90-tel, aga seaduses on kirjas, et kanepiga ei saa ravida ja seal kõrval teaduskirjandus ütleb, et tegelikult me juba vaikselt avastame, et tegelikult saaks nagu ravida üht-teist. See on nagu selline väga skisofreenin olukord, et ometigi ju seadusega ei saa reaalsust ümber defineerida. Vaata, siin on nüüd kaks asja segamini. Üks asi on see, mida sa nimetad teaduspõhiseks ja mille sa oma enda ütlusega tegid pimeda usu põhiseks. Et kui on öeldud, et ei saa, siis ei saa ja see on lausa akadeemik Pavlovi auks. See tõtleb just seadus. Aga see ravimehanism, kas sul, sa nimetasid, et siin on veel üks inimene, kes võiks? Mart. Kus on Mart Kalvet? Tule ja seleta ka seda asja. Kas
kanepiga saab inimese terveks ravida või saab ainult leevendada seisundit? Kas kanep, tule siia, räägi mikrofoni ilusti. Konkreetselt sellele küsimusele on vastus väga lihtne, sõltub sellest, mida me üritame ravida. Kui me üritame kanabinoid raviga mõjutada näiteks vähirakke, et nad lõpetaksid vohamise ja sooritaksid enesetapu, apoptoosi, siis noh, veel kliinilised katsed puuduvad, aga üldiselt neid nii-öelda anekdootlikke kirjeldusi, inimeste enda kirjeldusi, kus on vähk pöördunud, selliseid juhtumeid on olemas. Praegu me ei oska veel kinnitada, et need tingimata kannabinoid ravi tulemusel on, aga neid on sellised juhtumeid on väga palju. Teisest küljest, kui me räägime kroonilisest valust, siis krooniline valu on elupeline haigus. Tänapäeva meditsiin enamasti selliste haiguste puhul, millega krooniliste haiguste puhul, millega kaasab krooniline valu, ei suuda pakkuda mingisugust tõelist ravi, sellist, mis nagu haiguse kulgu pööraks. Aga on võimalik valuvaigistitega leevendada sümptomeid ja tõsta patsiendi elu kvaliteeti. Mõnikord isegi nii hästi, et ta elab rõõmsalt ja õnnelikult üle 80-aastaseks või koos oma kroonilise haigusega. Ja mõnedele inimestele opioidi põhised valuvaigistid ei tööta või mõjuvad isegi halvasti. Ja mõned inimesed jäävad neist raskesse sõltuvusse ja sellepärast on meil vaja alternatiivi opioidipõhisele valuvaigistile, sellepärast ja kannabinoidid sobiksid selleks suhteliselt hästi, sellepärast, et nad mõjuvad teisi kanaleid pidi, nad mõjuvad teist moodi, nad leevendavad valu teist moodi kui opioidid, aga nad toimivad koos nende opioididega ka sünergistiliselt, nii et neid saab tarvitada koos ja niimoodi, et mõlema kahjulikud mõjud on väiksemad ja kasulikud suuremad. See on väga keeruline valdkond ja selge see, et kanep ei ole mingi imerohi, mis pakub lahendust selliste haiguste vastu, mida nii-öelda seni meditsiin pole suutnud ravida, nüüd kanep hakkab ravima. Ei. Võib olla vähiliinis, kusagil on mingisugune lootus terendab, aga seda praegu ei saa öelda, et see kindel oleks. Küll aga juba praegu me tegime MTÜ-ga ravikanep küsitlusuuringu, mille tulemused näitavad inimeste hulgas, kes tarvitavad meditsiinilisel eesmärgil enamasti ilma arsti ettekirjutusega Eestis, mõnikord ka arsti nii-öelda heakskiiduga või isegi retseptiga ja keda see aitab ja nende sümptomite hulgas on kõige olulisemal kohal on ärevus ja krooniline valu. Aga ja need on asjad, mida ravime, et öelda, võtad ühe korra ja... On valu? Ma ei saa sellest küsimusest aru. Tähendab, kus on valu põhjus ja kus on see, kus sa tunned aru, mis on valu. Valu on subjektiivne, me ei saa valu objektiivselt mõelda. See tähendab, kas ta võtab sul valu tajumise siit ära või ta mõjutab seda kohta, kus sul tegelikult valutab? Mulle on mulje jäänud, et kui opioidid võtavad valu üldse ära, valu tunde kustutavad ära, siis kannabinoidid pigem juhivad tähelepanu valult eemal, nii et sa saad sellega hakkama. Ja selles mõttes nad on ohutumad, et sa ei tee endale ka nagu kogemata haiget, nii et alles pärast aru saad, kui mõju möödes on. Võtame absurdse olukorra. Sul on, ütleme, suitsetad piipu, hõõrud suunurga ära, siit hakkavad laiali jooksma paanikas rakud, kõik karjuvad, meie omasid tapetakse. Mida nad hakkavad tegema? Nad hakkavad puht evolutsiooniliselt paljunema. Nad jäävad, ütleme nii nagu kemmergus tõmbad vett peale küll, aga miski asi jääb kuhugi kinni, ühel hetkel toru on natukene umbes või voolab halvasti ära. Nad kinnituvad ka soonte külge siia sinna. Sul tekivad neiliselt nagu, ütleme vähi siirded. Ma kindlasti ei soovita kellelgi tarvitada kanepit suitsetades, kui see sellele vihjad. Ei, ma ei vihja sellele, aga sa ravid punkti, kus sinu meelest on vähk, aga selle põhjus on mujal. Sellele küsimusele vastamiseks olen ma nüüd küll liiga võhik. Läheb keeruliseks. Minu meelest see ei ole päris nii, nagu sa kirjeldad. See on natukene lihtsavõitu ettekujutus. Iga vähktõbi on natuke erinev. Ja kindlasti kannabinoidid ei mõjuta. Mitte kõik vähirakud ei ekspresseeri kannabinoidi retseptoreid, mis tähendab, et kannabinoidid kindlasti ei aita kõigi vähktõbede vastu. Küll aga võivad nad aidata leevendada vähiravisümptomeid või vähiga kaasnevaid sümptomeid. Iiveldust, valu, sellised. Ja praegu on olukord selline siis, et vaatamata
No jah, Hippokrates ja liberaalne turumajandus, need said siin juba vastuollu aetud, aga siin vahel on ka kanepi retsept, mida ei kirjutata välja. Kas sellepärast, et tohter ei taha aidata, kas sellepärast, et ta on seotud ramimi firmaga või sellepärast, et ta kardab süüdistust, et tuleb jälle pealtnägi ja ütleb, et näed, see on kirjutanud 7 kanepi retsepti välja, ta on ikka kurjategi ja üks soomlane käis ka ostmas ja nii edasi. Selle küsitlusuuringu raames, mida ma mainisin, me küsisime patsientide käest ka seda, kas nad on arstiga teemat arutanud ja mida arst on öelnud. Ja kõik need põhjused, mida sa praegu loetlesid, tulid seal välja. Neid mainiti korduvalt. Mulle endale tundub, et kõige peamine põhjus on see, et kõik sellega seonduv info on kuidagi... Hirmus või? Ta on võibolla tõepoolest on ta hirmutav arstidele, kes võibolla saavad mingisuguseid hüvesid valuvaigistite tootjate käest. Ma ei tea seda, seda on võimatu kontrollida. Ja meil Eestis need hüved on siiski palju väiksemad kui kas või näiteks USA-s, eks ole. Et ma ei näe siin niivõrd vandenõud, kuivõrd ma näen hirmu tundmatu ees, sest kogu see kannabinoid meditsiin on niivõrd uus valdkond ja eelnevalt on sellega seoses tekitatud nii palju hirmusid ja kõik need sõltuvus ja psühhoos ja kõik need asjad. Et jah, need on kõik Need ohud on olemas, aga nad on, ütleme, sa mainisid siin mingisugust meediakanalit ühte saadet, eks ole. Sellised saateid ja ajakirjanike, kes on võibolla isegi täiesti hea soovlikkusest suutnud selle ümber veel rohkem hirmu tekitada, kuigi üritavad nagu selgitada, on rohkem kui üks. Ja ma arvan, et siin ei olegi muud... Võimalust, kui kõik tuleb nii-öelda relvad käest ära panna ja rahulikult rääkida. Ja kui me saavutame olukorra, kus inimesi, kes arstiga nõu pidamata tarvitavad kanepit meditsiinilistel eesmärkidel, enam ei ähvarda trahve ja võibolla isegi vahistamine ja kinnipidamine ja vabaduse kaotus, siis äkki saavad mõned neist hirmudest nagu lahti räägitud ja lõpuks selgub, et täiskasvanud inimesel seda psühhoosi hirmu praktiliselt ei ole ja reguleeritud turul saavad lapsed seda võibolla halvemini kätte ja isegi kui saavad kätte, siis see, mida nad kätte saavad, on parema kvaliteediga kui see, mida nad praegu reguleerimata tulevad. No lapsed tunnevad siiski paremini ära, mis asi kõlbab siia, mis ei kõlba, no teatud vanuses muidugi ei tunne. Seda ma ütleks ka, et sellist hirmu kanepi puhul, et nüüd sa proovid ühe korra ja jääd sõltuvusse, see on täielikult ülepaisutatud, et enamasti esimene kanepi kogemus on ebameeldiv. See on ka kõikides kanepipõhiste ravimite nendes infolehtedes kirjas, et tuleb titreerida ettevaatlikult, nii pea kui algavad ebameeldivad kõrvalnähud võtta doosi alla või jääda pidama ja ühesõnaga kanepiga ravimine ei ole niisama lihtne asi ja ta ei pruugi alguses üldse ebameeldiv olla, et seda mõte, kuidas organism harjub sellega olukord võib paraneda, aga mõnele patsiendile ta ei jäägi kunagi sobima, samamoodi nagu opioidid mõnele patsiendile ei jää kunagi meil on praegu inimeste või alkohol jah. Räägime legaliseerimises ka, aga üks väikene küsimus. Allergiad ja kanep. Tähendab, kanep võib ju ise põhjustada allergia hoo ja sellega tõestada, et kanep on inimorganismile ohtlik, juhul kui ta õigel katse jänesel. Teine asi, üks inimene, kes ei julge kanepit välja kirjutada teisele inimesele, kes oma valude pärast on, noh, praktiliselt segane ja ei ole kõlbulik inimesena, kui nii öelda. Võiks ju olla, see on ilus termin ju ka, eksperimentumat corpore vili, ta on juba odav organism. Ta varsti lõpetab üldse tegevuse, on niisuguse haigus. See ainuke kanepipõhise ravimiretsept, mis meil Eestis rahuldatud on, oligi põhimõtteliselt surevale haigele, 4. staadiumi vähiga. Ja siis ei saadudki teada, kas sellest oli kasu või mitte, sest patsient lahkus nagu nii. Eks see leevendas veidi tema lahkumisvalusid. Ja selleks eesmärgiks teda suuresti, ega ükski lääne arst ei kirjuta praegu välja patsiendil retsepti vähi raviks. Ikka ainult vähi kõrval, vähi enda sümptomite lõvendamiseks või vähi ravi kõrval. Kas sa oskad selle ka ära seletada? See sama, mida siin Elver ütleb selja taga, et kas me legaliseerimise juurde ka. Mis asi tuleb
legaliseerida, kas looduses vabalt kasvav taim ja selle niitmine Eesti, ja... Eestis looduses vabalt kasvav kanep ei ole eriti psühhoaktiivne. Aga mis minu meelest on palju tähtsam veel kui see, mis moodi me seda tuleviku turgu kunagi korraldama hakkame, sest tuleb ta nii kui nii, on see, et me lõpetaksime ära nende inimeste karistamisi, kes luba küsimata kanepit tarvitavad, kuni nad ei rikku muid seadusi ja ei ohusta kaaskodanike mingil moel selle mõju all, siis tuleb sekkuda. Aga ma arvan, et kanepi enda tarbeks kasvatamise ja selle oma privaatses ruumis tarvitamise kriminaliseerimine tuleb lõpetada. See on see, mida ma silmas pidasin, et paneme relvad ära ja siis vaatame, et kes, ja siis räägime rahulikult, kes on patsiendid, kes tarvitavad lõbu pärast, kes teevad endale sellega kahju, kes ei tee ja mida teha selleks, et neid ohte maandada ja hüvesid tõsta. See on lõputu teema, sellepärast, et... Ja aga seda kõike on palju lihtsam arutada, kui meil, kui inimesi ei ähvardata enam kriminaal ega isegi kriminaalkaristusega isegi trafiga selliste asjade eest. No jah, need, kes lõbu pärast tarvitavad, see on üks kategooria. Lõpude lõpuks lõbu pärast teevad inimesed ju täiesti ebainimlikke asju pidevalt, raha ees, see on legaliseeritud. Ja suur osa sellest on reguleeritud ja selle tõttu ohutum. Et kui... Ainult laipa ei tohi taga olla ja peale selle, kas sa seda oskad ka kirjeldada, no seda kanepi negatiivset mõju, kuidas inimene läheb peas segi, tegelikult kui liikuda rahva rohkes kohas, siis sa näed neid ka, kes on ilma kanepita, kohe ongi niisugused. Me ei ole sellist ühtset juhtume kirjeldust, aga no, psühhootilised nähud, eks ole. Üleüldse. Kanep on mingis mõttes psühhotomimeetikum. Tähendab, ta vabastab pingetest ja laseb inimese... Ütleme nii, et ma usun, et suur osa kanepi rekreatiivse tarvitamise nii-öelda nendest plussidest, mida nagu tahet, neid mõjud, mida tahetakse saavutada, need leiab ka psühhoosi meeldivate mõjude kirjeldusest. Maailm tundub kuidagi tähendusrikkam, veidi teistsugune, mõtted jooksevad imelike radupidi ja ütleme nii, et keskkond kõnetab sind teistmoodi ja inimeste jutt tundub sisutihedam kui tavaliselt. See on skisofreenia, ütleme, head sümptomid on need, niiks on meeldivad. Kanep matkib neid, mõnedel inimestel matkib ka ebameeldivaid. Aga teadvusseisundi muutmine iseenesest ei tähenda muud kui üks ja sama pealised piirkonnad, mis muidu oma vahel tavaliselt ei suhtle, nüüd järsku suhtlevad, see võib tekitada segadust. See võib inimese tõeliselt segadust seisundisse jääda, aga enamasti see möödub. Kui selle möödumiseks kulub kauem kui 2 tundi, siis on põhjast pöörduda selles mõttes arstile, et siis võib olla soodumus. See võib tähendada seda, et kunagi hilisemas elus võib puhkeda mõni psühhootiline haigus. Aga ütleme, ühekordsest tarvitamisest elu lõpuni peast haigeks jääda, ma ei tea selliseid juhtumeid, et oleks. No siin ma tooksin ühe paraleel näite, see oli Gorbatšovi kurja seaduse ajal. Kui kärakat ei olnud, siis mõtlesid Venemaal kuliibinid välja mooduse, kuidas kaifi saada. Süstiti veeni majoneesi, mõned kuubid, need umistasid aju veresooned, päris hea oli, aga teise kolmanda korraga enam kaifist välja ei tuldud. Olen ka kuulnud seda lugu, samasugust lugu kibisema läinud kapsa supiga. Inimesed, kes on väga viimases hädas, otsivad seda muudetud teadvusseisundit kust iganes. Et see ei kao ka siis, kui me majoneesi ära keelame. Midagi leitakse ikka. Aga see alkoholi keelustamine on hea näide selles mõttes, et nii see 30-ndatel aset leidnud keelustamine kui ka korbaaegne räige piiramine, neil olid mõned kasulikud mõjud, aga üldiselt ühiskonnale kujunes hind suuremaks kui nagu... No kui mõelda, mida tegid eestvõitlejad Viinamarja istandustega, siis see kahju tegelikult on korvamatu. Aga aitäh, Mart ja Elver, legaliseerimisest! Jaa, Elveril oli vist veel midagi öelda. Ei, siin... Aitäh! Mul on sükkene lihtne jutt rääkida ja tähelepanek, et ma käisin linna peal, see oli veel paar nädalat tagasi
Ja mind väga huvitas, et mis on Eesti inimeste mured seoses kanepi legaliseerimisega Eestis. Ja ma läksin inimeste juurde tänaval ja küsisin, et mis on teie mured seoses kanepi legaliseerimisega. Ja see vastused olid väga, väga huvitavad minu jaoks, et umbes pooled inimesed ütlesid, et neil ei ole muresid, et legaliseerime ära, et loomulikult nad juba teavad teemas piisavalt. See oli umbes pooled inimesed ja see oli hämmastav minu jaoks, et see niivõrd positiivne on. Ja umbes veerand inimesi, eriti just üks vanema põlvkonna esindajad, nemad ütlesid, et nende peamine mure on see, et noored ei saaks nii kiiresti kätte, nii lihtsasti kätte. Et nende mure on sellega seoses, et kui ära legaliseeritakse, siis noortel on lihtsam kätte saada. Ja väga huvitav oli varata, et kuidas neil korraks ja jutt seisma, nad mõtlesid millegi peale ja siis nad tulid välja avastusega, et praegu juba täna saavad noored kanepi väga kergesti kätte, et kui ära legaliseerida ja ära reguleerida see kanepiturg, et siis oleks noortel raskem kätte saada võrreldes tänasega. Et mind väga huvitab, et mis on meie publiku mured seoses kanepi legaliseerimisega Eestis, et võib-olla avastame mingid uusi muresid, mida me pole varem kuulnud ja võib-olla saame ka vastused anda. Väga õige moment. Kellel on mure või rõõm seoses kanepiga? Noorherrad, on teil muresid kanepiga? On see raskesti kätte saadav kergesti? Kergesti. Seega ei ole ju probleemi. Järjekorda ei ole. Tulge aga. Teie siin keskel. Kuidas teil on, Toomas, Mait, Ülle? Tahad sõna võtta, Ülle? Tule siia, räägi siin, siis on kuulda ka. Küsisin just kodust ära tulles oma 18-aastase pojakest, et kui keeruline on saada kanepit kätte. Ta ütles, et see võtab aega täpselt üks telefoni kõne ja see tuuakse talle koju ära. Et see ei ole mitte mingisugune probleem. Jah, seda on lihtsam kätte saada kui alkoholi. No, et alkoholi ikkagi koju ei tooda, aga kanep tuuakse kiiresti koju. Tähendab, et Ülle, kui ma sinu käest nüüd küsin, kas tegemist on mingi rudimentaarse paragrafiga, mis on, no, mis ei ole tegelikult elu jõuline, aga mis võimaldab riigile teatava teenistuse trahvidega. Kinnipanek oleks muidugi natukene kallis, lõbu seega on parem trahvida. Jah, kindlasti, absoluutselt. Ja minu, ma olen siin täiesti Elveriga nagu ühes paadis, et eriti see, mis puudutab ravikanepit, et me teame ju, et kui me räägime näiteks placeboefektiks, kui inimene juba usub, et kanepid aitab, et miks me võtame inimestel selle võimaluse ennast aidata? Vitan Vesiljev ütles, et 30% kõige vägevamast tabletist ka on placebo. Enamalt jaolt 60%. Ja isegi Ameerikas nad on proovinud kirurgilisi operatsioone. Noh, samamoodi, et ühe ja placeboefekti nende peal, et see placeboefekt on nii võimas faktor, et kui see kanep isegi tegelikult ei aita, aga inimene usub sellesse. Miks usu vastu mõistusega ei saa. Aitäh, Ülle. Järgmine inimene. Mõtleks ka paar sõna selle kättesaadavuse ja üleldse koha pealt, et praegune seisukord meenutab sellist olukorda, kus kui sa kanepit tahad saada, siis põhimõtteliselt sa saad selle küll väga kiiresti kätte, aga sa ei tea selle kvaliteedist mitte midagi. See on umbes samasugune olukord, nagu sulle toodaks salaviina, mis võib olla ka metanool näiteks. Ja siis sa tarvitamise käigus saad alles teada, noh, et nagu, mis sa siis said nagu. Ja samal ajal selle hind on ikkagi tänamatult kõrge veel ka. Ja riigil puudub igasugune maksutulu sellest, selles mõttes, et riik ahmid tulu niidi. Noh, seda küll ütleme, et see ei ole võib-olla nüüd kõige olulisem asi, aga noh, samas riigi mõistes oleks sellel nagu legaliseerimisel väga suur tulu. Tähendab, sa pakuksid välja siin variandi, et tegemist oleks kanepi riikliku monopoliga. Mulle ilgi asus, et monopolid ei meeldi selles mõttes, et
monopol on nagu ikkagi väga pärssiv süsteem. No ta dikteerib kõik. Ja minu meest kas või Kalifornias või kusagil on sellega nagu juba negatiivsed tulemused, kui üks riigi firma hoiab kogu kanepi turgu oma kontrolli all, siis see tegelikult on turule väga kahjulik ja kasulik ainult sellele konkreetsele firmale endale. Et noh, nagu selles mõttes nagu tarvitajad ja võib-olla siis, noh, kuna seal on siiski tegemist meditsiinilise kanepiga, et siis ka patsientide jaoks on see olukord, noh, me kujutame ise ette, kui mingit ibuprofeeni saab ainult ühe firma käest, siis ilmselgelt on selle hind väga kõrge ja alternatiiv üldse ei olegi võimalik saavutada, nagu et selles mõttes ma monopoli poolt kindlasti ei oleks. Selge, aitäh. Kas on veel seisukohti kanepi suhtes? Tule siia poole. Aluks ajaloost, kas see oli muslimite sissetungiga Euroopasse või idamalt on see taim pärit? Võt, seda ajaloo, kui tahaks teada. No kanepi ajalugu, jah. Eks ta ole seotud hõrkude, hõngude ja kallite piibusuitsudega, aga Mart, tule palun natukene paar sõna kanepi ajaloost. See vist tuli kuskil 1700 meie kanti või? Ma ei tea, mis ajast meil viljeletakse. Öelda. Ma tean, et meditsiinilise uurimise ajalugu algas pärast seda, kui Iiri päritolu arst O'Shaughnessy tõi kuninganna Victoria ajal praktiseeris Indias, avastas selle sealt nii-öelda rahvameditsiini hulgast, tõi Inglismaale kaasa ja isegi nüüd selvist möödunud või ülemöödel nädalal, kui Suurbritannias võeti see ravikanepi praktilise legaliseerimise algatus jälle üles, siis toodi näiteks seda, et kuninganna Victoria menstruatsiooni valusid leevendati ravikanepil. Ma käisin külas ühel Eesti folkloori uurijal ja tema näitas mulle suurest targast raamatust fotot ja oli lugu oli juures, et Eesti maausulised, ehk siis see usund, mis meil oli enne Kristuse tulekut, et nendel üks püha rituaal oli kanepi põlemapanek ja siis selle suitsu nagu lõkke pealt sisse hingamine, et see võimaldas neil hingedega paremini kontakti saada. No jah, eks see enesetunne võib olla küll niisugune, aga kanepi toidud on Eestis olnud. Ilmselt jäävad, kas need on nüüd selle sama kanepi või mõne teise kanepi? On väga oluline teha vahet, tähendab, mis kanepist me räägime. See sama kanep, mis väga erilistes tingimustes kasvatades on psühhotroopne, on siin Eestis metsas kasvades ja talle sobival ajal õisi neid seemneid kasvatama hakates, temas praktiliselt puuduvad need psühhoaktiivsed molekulid. Need on seal selleks, et ahvatleda, et ahvatleda putukaid emastaime juurde, et kanda, noh, et need on tolmeldamise abistamiseks. Kui me kõrvaldame emastaimed, eraldame isastaimedest enne, kui neil hakkavad kasvama sugutunnused, ja siis hoiame neid nii-öelda vangis, siis me hakkame saama neid mõjuaineid, mida me soovime. Kui me räägime niisama metsikult kasvanud kanepist, siis üldiselt isegi kanged sordid neist ei tööta, kui nad on kas isastaimed või juba tolmeldatud ja juba seemendatud emastaimed. Umbes sinna ma tahtsingi välja keerutada, et Eesti seadused on praegu nii, et ma rääkisin siin suurest munamäest, sellest kõlakojast, mis seal oli, oleks ma võtnud vikati, tõmmanud selle kanepi seal maha, kogunud kokku, toppinud autosse, jäänud vahele. 5 aastat, jah? Ja analüüsi ei tee keegi, mille eest ma 5 aastat sain ja see oleks võibolla üks vägevamaid karistusi niitmise eest. Ma täpsustaks ühte asja. Meil on nii-öelda kindlaks määratud see protsent, kui kange tohib olla kanep, et tema oleks legaalne. Ja see on 0,2% THC-d. Aga väga suure tõenäosuse, kui keset suve Eestima põllul, on ka sellel legaalsel sordil seda THC-d veidi rohkem kui 0,2%. Ja kui seda on seal juba 0,2 millegagi protsenti, siis jah, ta läheb tehnilisest mõttes paragrafi alla. Kuigi ta ei pruugi olla üldse psühhoaktiivne. No jah. Ma arvan, et me võime hakata siin enam-vähem tänast arutelu kokku võtma, aga teeks veel ühe katse. Jah.
Jah, natuke lähemale siia siis, palun. See sama. Samuti võimaldaks Elveri plaan Eesti ravimi firmadel kanepi põhiseid preparaate toota ja eksportida Euroopa apteekidele. Kuhu? Ja kes? Jaa, ütleme nii. Absoluutselt. See on nii. Noh, ma ütleksin, kas teil on siis, ütleme, jaa. Tähendab, te olete arst või? Ei ole arst. Ah, te olete MTÜ-st? Aktivist olen niisuguse. Ah, võt, see on väga kehv. Sellepärast see mitte kuhugi küll. No, miks mitte need? Mina ei näe siin mingisugust. Mis jaoks teda siis tuleb legaliseerida? Euroopas on 11... Ärme räägi meie Ameerikast ja Euroopast. Mind see absoluutselt ei huvita. Kui me räägime ekspordist, siis me räägime sellest, et kes ostab seda. Ühedeskmise Euroopa riik apteegid ostavad. No teil ongi huvi, et müüja saaks. Mul on huvi, et Eesti ettevõtjad võiks toota. Mida nad toodavad? Kus kohal, kui see on praegu keelatud? Eesti ettevõtja, aga lubame seda. Meil ongi eesmärk seadust muuta. Ei, ma saan aru küll, aga seda seadust elus ei muudeta. Kas te teate, mis asja on fentanyl? Olen kuulnud. See on väga ohtlik. See on iga nurga peal näha, kas magavad või mis on ja siis Eestis tuleb kiir abi ja annab selle. Kõige surmava tänava narkootikum üldse. No ega see mind ei huvita. Kui ma teen Eestis teen ettevõtte, ja siis ma võin toota tünnide kaupa fentanyl täiesti ametlikult ja eksportida kõigile maailma apteekidele. Ekstasi tabletid lähevad Soome järjest. Ei, ma mõtlen täiesti legaalselt. Niimoodi, igasugust asja. Ei tohi. Igasugust asja ei tohi. Nad riskivad sellega, et vahele jääda. Aga ma ei räägi illegaalsest tootmise, ma räägin vahele jäämist, ma räägin legaalsest täiesti. No legaalselt, mis asi see legaalne on siis? Kanep ei saa kunagi legaalseks. Miks? Sellepärast, kui on apteekid annavad arsti tõendi alusel. Nii. Tähendab, siis ta ongi legaalne. Mingis osas. See on ka edasi minek. Praegu on Eestis on see raske. No ma ei tea, kui raske see on. No selge, see teema on jõudnud praegu ummik seisu ja seda me enam vähem tahamegi lahendada, aga võtame praegu ette siis ühe pisikese eksperimendi. Kes on selle poolt, et kanepid käsitlevad paragrafid üle vaadata? Ajame aga käed püsti, mina olen ka selle poolt. Ja põhjus on väga lihtne. Kui on üks loll paragraf, siis tuleb temaga midagi teha. Kas me saime enamuse, vähemuse? Enamuse. Ei ole midagi parata, kui demokraatia kehtib, siis on nagu on. Elver, ütle midagi optimistliku lõpuks. Kui palju mul aega on veel? No palju tahad. No, väga hea. Mul üldine plaan on selline, et kui me saame nüüd 1000 allkirja kokku sellele petitsioonile selle kuu jooksul, et siis me jõuame Riigikogu komissioni ette. Ja kui me jõuame Riigikogu komissioni ette, siis komissioonil on võimalik otsustada, et nad alustavad seaduseelnõu koostamist meie nõudmiste või meie soovide alusel. Ja kui nad seda teevad, siis meil see eelnõu koostamine võtab aega kõvasti. See saab valmis võib-olla sügisel, järgmise aasta sügisel. Meil on põhimõtteliselt aega alates sellest hetkest, kui komission teeb otsuse, et me siiski koostavad mingisuguse eelnõu, kuni järgmise aasta sügisel meil on aega, et käia mööda Eestit ja seletada seda kanepi teemalt samamoodi ja kindlasti paremini kui tänase õnnestus. Ja kuulata ära inimeste mured sel teemal ja vaadata, et mis võiksid olla need head lahendused sellele. Et Eesti ühiskond peaks selle kanepi teema ja kanepiga seotud mured ja võimalikul lahendused läbi arutama. Ja siis me saaksime põhimõtteliselt koostada siukse rahvusliku ja Eesti rahva huvidest lähtuva kanepi poliitika. See on minu unistus. Ja veel üks küsimus tuleb. Tule siia poole. Mul on lihtsalt küsimus, kas sa võid lahti seletada, mis tähendab ravikanep? Jah. Ravikanep on siukene mõnes mõttes ilus eesti keelne sõna, aga natuke kohmakas sõna. Ravikanep eesti keeles on pigem rahvakeelne väljend, ta kindlasti ei ole mingi teaduslik termin. Ja see ravi osa see tähendab eesmärki, see tuleb ingliskeelses väljendis medical cannabis. Ravikanep on igasugune preparaat, mis on tehtud kanepi taimest. Kannabideool on Eestis, tuleb välja legaalne ravim, see selgus hiljuti, kui ravimiamet lükkas tagasi
ühe inimese soovi, kes ettevõtja soovi, kes soovis Eestis, taotles kas vist 30% ja 50% kontsentratsiooniga kannabidiooli õli müümist toidu lisandina, millele tuli ravimeameti teada, et nii kõrges kontsentratsioonis on tal juba ravitoime, mis tõttu teda ei saa kasutada toidu lisandina, kuna tal on ravitoime. Nii et kannabidiooli ravitoimet on jah, isegi kinnitanud Eesti ravimeamet. Aga selle kannabidiooli juures on üks väga suur aga. Eesti apteekides ja sojapoode ees ja Porsche ees ja igal pool mujal, kus need müügil on, need kannabidiooliga kanepitinktuurid ilma psühhoaktiivse komponendite. Need on päris lahjad ja päris kallid. Selles mõttes, et see kogust CBD-d, mis te saate nendest looduspoe kannabidiooli õlidest, on väga palju väiksem kui see, need kogused, mis on näidanud ravimõju, ütleme seal looma mudelites, rinnavähi vastu või mida iganes, eks ole. Et selleks, et saavutada sama suuri kontsentratsioone oma organismis, kui need, mis on teaduslikus kontekstides annud ravitulemusi, ravitoimeid, te peaksite maksma selle eest väga, väga palju. Teil läheks nagu kogu palk või üle poole palgast selle peale, et osta kannabidiooli õli. Et ma pean tunnistama, et nii nagu mina praegu asjast aru saan, suurem osa nendest CBD õlidest, mis meil müüakse, nendest kogustes, mida müüjad soovitavad tarvitada, on ta pigem placebo kui päriselt ravim. Aga kahtlemata kannabidiool on väga huvitav, väga laia potentsiaaliga meditsiiniline molekul. Tulge lähemale, siis kuulevad kõik. Et 30%-list kannabidiooli organism ei omasta. See on liiga suur kogus, see on mõtetu kogus sissevõtmiseks. See on täitsa õige, kannabidiooli bioomastatavus on veel omaette pikk teema. Ta üldse organism omastab teda nii väikestes kogustes, et loogiliselt võttes ta ei peakski töötama, aga millegi pärast aga ikkagi kõdegi töötama. Ja see, neid mehanisme praegu teadlase alles muugivad nii, lahti. Tegelikult, mida mina väidan, on see, et 10%-line kannabidiooli sisaldusega õli on kõige optimaalsem. Selge see, keegi ei väida, et ta ravib vähki või midagi. Nii nagu ei tee seda, aga tehad, sellest ma küsin, mis on ravikanep, mis see tähendab? Ta võib olla kõige kergemini omastatav, aga need kontsentratsioonid, mis on vajalikud selleks, et nagu tekitada samu mõjusid, mis laborirottidel sisse süstituna mõõdeti neid kontsentratsioonid. Kas sa tead, kas Eestis on tehtud laborirottidega? On tehtud küll, jah. Meie oma Siimut on teinud. Siim teeb tehad seega, ma mõtlen, CBD-ga. Kas ta minu mõttes tegi mõlemaga? Ma ei aga, seda väide. Aga igatest te seda väide. Igal juhul, mis on minu väide, et te ajate nagu, kui te tahate seda asja legaliseerida, siis te olete semiootiliselt selle keeranud nagu absurdiks. Eesti keeles kanep on kanep, mis on siin kasvanud juba muinasajal. Kui te räägite ravikanepist, siis te eelkõige peate silmast THC, ehk marihuanat. Ei, see ei ole päris õige. No, me räägime kas kanepis sativast või indiikast. Ka see nomenklatuur on vahepeal muutunud ja pole enam üldse selge, kas nad on eraldi liigid või on tegemist sama asja allliikidega. Mida ma öelda tahan on see, et kahtlemata dronabinool on ravimina väga tõhus, aga ravikanep kui fütokannabinoidide ja kõrvalainete nagu terpenoidide, bioaktiivsete kõrvalainete, terpenoidide kompleks, sellel on nii-öelda sünergilised mõjud. Öeldakse inglise keeles entourage effect. See on ka sativas. Aga sativas sisaldab THC. Sativa sisaldab THC ja sisaldab CBD-t ka. Ma kasutan ise sativat. No ta kindlasti sisaldab THC. 2%. Jah. No aga sisaldab ju. No seda küll, see on olematu kogu. CBD-t sama vähe umbes. No nii, herased, vähemalt üks asi on selge, et igasugune debatt on erakordselt vajalik ja seda on vaja teha nii meditsiini, keemia, ei tea mis valdkondades veel, kui ka tuleb läbi viia keele korrastus, et me saaksime aru, millest me parasjagu räägime. Nii nagu tehti taksoseadus ja ma loll tegin selle seaduse eeltutvustus saates vea, et palusin kahel spetsialistil kõigepealt defineerida takso. Tekkis pikk ja piinlik vaikus. Aga ma arvan, et tänaseks kõik, järgmine kord jälle pidustused jätkuvad.
See oli stuudioväline Lõunatund Nõmme raadios.